Этими дискуссиями и разговорами мы хотим показать, что не сможем радикально изменить своё сознание, если будем принимать всё как данность. Чтобы понять истинную сущность вещей, нужно проникнуть во все тонкости, изучить, дать прочувствовать и понять всё это своему сердцу и разуму. Это совершенно другой образ жизни. Но всё это зависит только от вас и ни от кого другого. Потому что здесь нет ни учителя, ни ученика, ни лидера, ни гуру, ни хозяина, ни спасителя. Вы сами себе спаситель и ученик. Вы хозяин, вы гуру, вы лидер. Вы всё. И чтобы понять, нужно изменить то, что уже есть. Никогда не сомневайтесь в том, что небольшая группа мыслящих и самоотверженных людей способна изменить мир. В действительности, только благодаря им и происходят изменения. Маргарет Мид. дӀадийча, хӀинца Аллахьа нийсо лелош ву вайна вовзарехь. Аллахь хийцалуш вац. Амма бакъду, цхьана адамашца, цхьа безам, цхьа адамаш деза цунна, важа адамаш ца деза цунна. Цхьана адамашца гергарло леладо цо, вукху адамашна мостагӀалла кхайкхадо цо. Маца дуьйна? Маца дуьйна деш ду и шадерг а? Масалан, вай хьаэцча, ша долу хӀума кхолла а кхоллале, цунна цхьа адамаш дезаш, вуьш ца дезаш иза валахь, и халкъ тӀе ца тоьа цунна, шен безам я ца безам кхочушбан. Самодостаточно ца хуьлу ша, шех кхачам болуш ца хуьлу иза. Иза лела хуьлийла дац. ШолгӀаниг, ша синош кхолла ма кхоьллина, харжам къастам бина-кх цо, хӀорш суна деза, хӀара боьхамаш дӀаяха, хӀорш ас даиман ягийр ю. Оцу меттехь и иштта лахь хийцаралла хуьлу Аллахь. Хийцалуш и валахь, и Дела хуьлийла дац. КхозлагӀниг, ас, адамо, вогӀу-вогӀу, цхьа кхузза-диъазза ваӀарба тӀе шад даьшна, эццахь ламаз дина ваьлла хан вилхина ас хӀума дича, со цунна дукха везаш хилахь. Я ас, масалан, эццахь вогӀу-вогӀу, клуб чохь ас ког куьйга лостош цхьа движение яьккхича, цунна со ца везаш нислахь. Ас ченал бен доцучу адамо сайн лаамца хуьйцу Аллахь. Иза Дела хила йиш йолуш вац тӀаккха. И иштта хилча-м ас дин психика хьовзийра цунна бакъдерг дийцича. Клуб чуьра ара а уьдуш ламазаш деш. ТӀаккха кхозлагӀа хаттар. Аллахь цкъа а кхоллавелла вац, цхьанна хӀумано кхоьллина вац, даиман хилла ву. Извечно хуьлу-кх иза. ХӀинца окху дуьнен чохь я вайн хенаца вазна и вацахь, вне нашей системы и валахь. ТӀаккха а шен цхьа хан, шен цхьа меттиг ю цунна. Оцу шен хенахь, шен меттигехь бесконечно хилла ву иза. Бесконечное количество времени хилла волчу Аллахьа вайга кхоллийла дац. ХӀунда аьлча цо вай кхолла, и бесконечность чекхъяла еза. А бесконечность имеет такое свойство не заканчиваться. Кхечу дешнашца аьлча, даиман хилла Аллахь велахь, цо вай ца кхоьллина. Вай кхоьллина цхьанна цхьа Аллахь велахь, иза ша цхьана хенахь кхоллавала веза. Иштта. Юха дара сан чу ала. Шуна хӀун аьлла хета? Нийса боху ахь, и даимна валахь, вай даимна хила дезаш ду-кх царна. Цхьа цӀеххьана лаам беана цхьа, так, маста кхетта, адам кхолла ас аьлла. Ша цхьаъ цхьанна лела лелаш. ДогӀуш ца хуьлу-кх. ТӀаьххьара аьллачо чӀогӀа цхьа ойланашка вожийта, паргӀатехьа йогӀуш цхьа мелла а раскрыть дича, чӀогӀа пайда хир бара цуьнан. Цо ойла йойту, действительно, тӀаьххьара аьллачо. Да, цул хьалхара аьлларш дарий хаттарш вполне доступный дуй, простое понятие йолуш ма олича. ТӀаьххьара дерг действительно интригующий ду. Момент яьлча даста. ХӀун цунах ма-дарра дийцча, хӀинца оцу ойланах лачу меттиг а ца хилла, цунах хӀиттича а, вевдча а, ваьлча а са а кхачийна, кӀел а висина, са ца сецна, дӀа хӀун боху ладугӀу вай аьлла. И ойла охьахиъча цо, цхьа тамашийна хьовза а беш, оцу коьртах валла тоьхна. Чу дуьйцур бац ас АллахӀ ван ластош болу, и седа санна кхоьссина оцу динчу ара. Жоп долий ахь хьайн хаттаршна, хаттарш де ахь юха, хьайна жоп ло эли ахь юха а, короче, хьайн цхьа мнение юьйцуш ву хьо. Хьайн делла хаттаршна жоп долий ахь. Хаттар цхьаммо даста элира цуьнга, цо тӀаьхьара аьлла. Ас ала ма элира, жоп ло хьуна кхаа хаттарна аьлла. Я понимаю, хьан шу площадке. Алмас, собар делахь цкъа, собар делахь цкъа, собар делахь. Алмас, дуьйма, собар де, хӀара сиха вер волуш ву хьуна. Оцу делла долу хаттаршна жоп далийтийта. ТӀаккха и кхозлагӀниг хьакъастар ду Ахьмада, ма жоп ло цо делла долу хаттарш. Я понимаю, хӀара шу площадка ю, я понимаю, шайн лууш хенахь стаг дӀавойур ву, я понимаю. ХӀинца кхо хаттар дели ахь, ас иштта, если вы не против, ас гӀазкхи мотт дӀа дуьйцур ду шуна, обязательно ма дац, дац и полностью нохчийн маттахь дийца. Обязательно дац хьуна, но хьо дӀаволавалале, ладугӀуш болчарна хаийта, каждый раз иштта хьо санна келчу ваьллачух тера до. Хаийта, иштта ладугӀуш болчарна вай повторить дийр ду вай кху чуьра. Кху чуьра правила. Кху чохь шу площадки, тхан площадки, кху чохь и дан а дац хьуна, кху чохь болу наха хьо санна чу баьхкина, чу бохуш нах бу. Модератор со лелаеш, со цхьаъ ву чохь, сан цӀе а яц, я сан юьхь а яц, со просто нохчашна гулбала, нохчалла йийца, кхетам бийца площадка ю ас йина. Всё, кхин кху чохь шу йий, тхо йий, дан а дац, кху чохь нохчий бу, тайп-тайпана чу баьхкина. Хьайн жоп ло хӀинца. Ахь кхо хаттар дели ахь, Аллахь хьахий ахь, потом предопределение, вопрос предопределения хьахий ахь, потом Дела меттиг йолуш ву эли ахь. Во-первых, хьуна Къуръан довзий хьуна, вообще довзий хьуна Къуръан, чтобы говорить о Боге, довзий хьуна Къуръан? Или ты, то, что ты... А, со перебить хӀунда деш ву, я же не закончил мысль. Собар де лаца, хьо цунна хаттар луш ву уже. Хаттар делахь, но я не закончил мысль, зачем ты меня перебиваешь? Собар де, собар де, сатван хьай тагай. Хьо хаттаран жоп дала, хьуна микрофон елла, хьуна правила юьйцу со. Хьуна правилах хьо вухуш волу де, хьо саца вина, хьо хьайн харш чу а нисйина, хьайн правила царна хьо дӀавахчарна дӀадаьлла дуй. Хьо хаттаран жоп луш вуй, хаттаран жоп ло, и Ӏаддавитий, цунна хӀун хаьий, цунна хӀун ца хаьий. Цо Аллахьан меттиг ю ца аьлла, цо делла долу хаттар дуьххьара хаттара. Аьлла цо Аллахьан меттиг ю, цо делла долу дуьххьара хаттара. Чохь 87 саг ву, цо аьлла Аллахьан меттиг ю. Харц дерг ма дийца. Дика ду, собар де, собар де, собар де, собар де, цхьа секунда, собар де, может, ас пропустить дина хир ду, бехк ма билла, ва веза интервала. Алмаз, абсолютно, собар де, собар де. Негативно настроенный вац хьо, чтоб ты понимал, вообще цхьанна негативно настроенный вац. Со вац. Это вообще дика ду. Со вац абсолютно настроенный. Просто со цхьа конструктивный шушин. Да, мула. Да, мула. Со шушин цхьа конструктивный, цхьа хаттар жоп хилийта вал цо. Кхо Дела ма вуй, и боху цо, шен лаамехь ву, и боху цо, цуьнан личность ю. Хьо дац цо и дӀадийцина, дац декъадала ахча санна, ахь хьайна луъург дина цо, иштта шена луъург дийр ду. Хоть стой, хоть падай, ахь хӀуъу леладо, короче. Я цӀарах кхуссур ву хьо, я дегӀах кхуссур ву хьо, боху цо чӀогӀа. Соьга хаьттича, даже и нийса къамел, нийса дацара цо, может, и нийса хьаала ца хаийна хила а тарло суна, ца хаьа, шен цхьа ала. Нет, цо нийса боху цо, кхин бусалба динехь кхин цига ответ дан а дац. Цо хӀунда боху? Почему это его не беспокоит? Потому что и бусалба ма вай, типа. Цунна билет ду уже хьадделла. Иза вай ду сагатдан дезаш дерш. Поэтому он не волнуется и считает справедливым, что Аллах нас создал, чтобы мы вечно горели. То есть, ша бусалба дин чохь ма вай, и хетайо, он с позиции уже в раю, он из рая с нами разговаривает, короче. Вы горите там, да, конечно, вы правильно говорите, чтобы вы, как и я, были бы мусульманами, то вот здесь со мной в оргии участвовали бы, а не горели бы вообще. Он с позиции оттуда говорит, поэтому он не волнуется абсолютно. И вопрос был не в этом. Это им отдаст за вопрос. Это его мнение, а не ответ. Он считает это просто справедливым Богом. Почему? Потому что ему он в оргию отвечал. Это ему незачем волноваться, понимаешь? Поэтому он это считает справедливым. Но это Хазира, по справедливости, Деле дистичи нийса жоп дац и тӀаккха. Дац де, дац, абсолютно. Алмасто, хеш, Алма чӀо, дика хьадестар цунна, Даджалах лаьцна аьлла. То есть Даджал ша адам, Даджал ва вайтана, ша ва а вина цо, он там сидел, вот, придумать, муха до иштта. Он там сидел и реальных людей, реального человека создаёт, у которого есть чувство, человеку, которому больно будет в огне. Понимаешь? Он сделал человеку боль, потом этот боль ему вечно испытывал. Вообще вечность, вы представляете, вечность? Вечно гореть в аду. Это какой это создатель может вечно своё создание вечно в аду там, из него шашлык делать? Какой на это Бог способен? Вот что за Бог это может сделать? Какая милосердие? Об чём вы вообще? Милость и милосердие к Богу, который обещает вечный огонь, что бы этот человек ни сделал. Вечный огонь не может быть справедливым наказанием. Если ты даже всех людей в этом мире убил, вечный огонь — это несправедливое наказание для тебя. Вечное, нескончаемое. Этих людей ты убил. Ты их не страдания вечные. Ладно, убил ты и убил, всё, больно сделал, закончилось. А вечные страдания, гореть в аду вечно. Это не может быть милости, милосердной, къинхетама. Цхьа а вообще хьакъ луш дац, садист вуй, вот, и общество. Абсолютный садист. Виства, Петрович. Собар де, дон, то вистхила гӀертарца. ЛадугӀа, антитеррор. Ва даима иштта вайнаш хила юьхьа, дон, хӀинца на данный момент йолуш йолу вайл даима иштта хила юьхьа. Ца хилла де, ца хилла де. Жим-жим Ӏадеш. ХӀинца хьан йолу мнение ю, хӀинца хьан йолу мнение ю, примерно, дон, иштта даима хила юьхьа иза. А цкъа аьлча кхетам со. Депутат со втором чтении хаттуьйш. Я просто ца хилла де, жим-жим. Тисло, цундела йо бонус. Бехк ма била. Ца хилча жим-жим, жим-жим, Ӏамадеш, Ӏамадеш, иштта Ӏилма, дуьненан Ӏилма Ӏамадеш, империш Ӏамаеш, политика Ӏамаеш, иштта тӀевеана-кх, иштта тӀекхиъна-кх хӀуман, ша дерг хӀунда дина хилла. ТӀаккха хӀинца велира йо? ХӀа, ваьлла. Хьан хӀун Ӏалашо ю оха чохь болуш бу 87 человек ву дохна, иза кхаьрга и хьан и ведение дохна, кхаьрга дӀакховдо Ӏалашо ю хьан. Просто ца кхета, валлахӀи, чӀогӀа цецволу со дуй дохна, а доцу къамелан, может. Ой, шен кхетам цхьаьна боху хирг бац, может быть, хила вац боху а дохна, ну, хӀинца ваьлла боху а, дуьненан хӀумаш Ӏамийна боху а. И муьлхачу дуьненан агӀо Ӏамийна те, аш интересно, хьан да харц лелла те, везан Дела? Я хӀун масала, хьажа, хьан да масала, харц да? Свободный, да, масала, хьажа, хӀинца хӀун Ӏамийна бо, ахь хӀун Ӏамийна хоьтту. Масала, хӀинца дуьнен чохь иштта дӀай-схьай хьаьжна со, цхьа хӀума Ӏама ца деш, ши дог долуш саг гина суна. Кийрахь шиъ дог долуш саг гина суна. Юха Къуръан хьаэцна аят дешна ас, 33-й суран чуьра 4-гӀа аят. АллахӀо кхоьллина ма дац адам шен дегӀа чохь шиъ дог долуш. ТӀаккха кхин хӀун оьшу? Простой пример, йо, уьш сотнями, йо, яьлла. Сотнями и сотнями вахийна. Реальный доцуш долу хӀумаш дуй, пуьчаш буй, откровенный пуьчаш буй, даржа волу. Хьажа, дукха, Мухьаммад цӀе йолуш саг, даржа дезаш. Мала, астагфирулла, мала, со барден ца дона, со хьажал, Соьга объяснить де суна тӀаккха. ЛадугӀа, со чекх ма ца волий, цхьана низам тӀехь дӀаволавелла ма вай, дона, ладугӀа, Ӏамаде цхьа жимма. Ас боху, кху ду дона, хьо хьайна и важный ца хетарх, примерно, хьай, примерно, суна, соьга чӀогӀа соьга ца лаьлла, элчан сий тӀе кхийча, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀинца и хьо ца тешар-м, и хьайн бакъо ю хьан. Вай цуьнан сий тӀе хӀунда кхийта хьо дона? Хьуна луур дарий дона, хьайн уллера дона, гергара адаман тӀе сий тӀе кхийта? Ма кхийта сий тӀе дуй дона, валлахӀи, оха чу ваьлла, Делан къонахалла. Со мичахь кхойдан цуьнан сий тӀе? Со хӀу, мича меттехь кхойдан со цуьнан сий тӀе? Ца вайн тӀе со хӀинца дешнаш юха аьлла, со ца ваьхьа дуй дона, со Делах теша стаг ву со, Дала мукъ лахь дуй дона. Строго гуду, просто, ой, вай саг, масала, хьо цецваьлла луш кхета. Хьажа хӀинца. Масала, хьо хӀинца даржа волуш ву кхо. Сий, ас хьо даржа волуш ахь. Собарне цхьа секунда. Масала бо ас. Масала далу. Масала, хьо даржа волуш ву, а оцу даржа кхача, цхьа политик ван юьллу-кх иштта, масала, демократи иштта. Окху Европехь кхечу наха иштта пачхьалкхашкахь иштта, выборшкахь къовсалуш наха, так, ша хӀара некъ лелийр бу, ша хӀара иштта, иштта дийр ду вай пачхьалкхан олу цхьана саг. Вукху кандидат ву, ша иштта дийр ду олу. ТӀаккха наха шайна беза кхаьчна, шайна везарг хоржу, а ахь даржа ваха иштта хьайн вабиллан болу некъ бац. Ас иштта ахь хьайн даржа боху вабиллан бу и некъ. И Дела тӀе бохуш некъ Делера бац и иштта. Даржа волуш биллан бу. И Делера хилча, аша Делера ду бала, хьан дуьйлийша хӀокху чохь хӀокхахь пуьчаш бу, хӀокхахь противоречиш ю, хӀокхахь несостыковкаш ю, несоответствие с реальностью ю, и хӀума аьлча, мичахь хуьлу иза сий тӀе кховда? Сий кховдар дац, и дерг ду иза. Вай цуьнан сий тӀе кховдалур дац иза, вай тӀохар валавелла, дӀавелла иза. Его 1300 лет уже нету. Вай юьйцург цо йитан йолу идеологи ю. Масала, Гитлеро йитан йолу нацистский идеологи муха юьйцур яра вай? Или там Муссолинис йитан йолу фашистский идеологи муха юьйцур яра вай? Некъ бу цара битан бу. Иштта цо битан некъ буьйцуш ду вай. Кхин хӀума ца боху вай, вайн дац царна сий вай. Сравнивать ма ве, Гитлерица а ма ве дона. Ас боху ду дона, цхьа жимма ларам мон хила дона. Хьай и тешам бацара аьлла дона. Цхьа свобода слова бохуш деш хир ду хьай къамел дона. Хьан оцу хӀуманна тӀе а тевжина дона. Вай, делахь дона, ларам хила цхьа жимма дуй. Хьо-м тешаш вацара оцу хӀуманах. Тешачарах мон цхьа жимма церан агӀо ларам хила ца беза хьан цхьа жимма. Ва кхин хӀума дац, хьан кийрахь дог дац хьан дона. Ши дог дуьйцу хьан дона. Хьайн кийрахь дог хилча кхечун долу дог муха лазво ахь? Валлахи, сайн са дӀалур ду. Со ца хета, Со ца кхета, хӀун боху ас, хьенан дог лазийна ас, хьанна хӀун дина ас? Ас нохчаллах боха а баьхна, нохчаллах боха а баьхна, хӀокху харц динан тӀехула, хӀокху харц Къуръанан тӀехула, хӀокху харц хӀуманна тӀехула нах дӀа а бахна, куьтош бохуш болу нах бохуш. Оцу нахана вай объяснять деш волуш ву-кх со, хӀей, шу стопроцентный бух бац и хӀума леладаллал. Юхадерза. Аша хӀун Мухьаммад, сий, хӀун аша хӀун юьйтуьйту а бохуш. Со бусалба нах каждый раз олуш ду кху чохь, хӀей, баккхий нах, шу шайн нохчалла долуш, шайн гӀиллакх, шайн гӀуллакх, шайн бусалба ду а бохуш, дӀа чекхдойла. Но тахана тӀекхуьуш йолу поколение, керла бусалба нах бу, это другой ислам. Хьуна хьайна дагадогӀу, хьуна хьайна дагадогӀу, массарна дага ма догӀу шуна, 2014, пятый годехь. Сунна аьлла дуьххьара вайна дош хаза доладелла. Дага ма догӀу шуна массарна, пхи ламаз фарз, марха, хьаьжцӀа, бохуш, со ле, 2004, пятом году сунна, сунна бохуш цхьа дош юкъаделира цӀехьа. Ва, и хӀун ду аьлла, нах тобелча. Иштта ахь лелийча дика ду, алсам мела бу, ахь ца леладахь хӀума дац, братан. ХӀа, мегаш ду, мегаш ду, уже ша верг и леладан волавелла. Хетро, тахана ахь ца леладо аьлча, хьан корта баккха беза боху уже, оцу тӀе даьлла вай гӀуллакх. Уже коьртош догӀуш ду вай вовшийн, кхетро, ца лелийча хӀума дац бохуш, юкъадаьлла долу хӀума дац, ца лелийча тахана хьан корта баккха беза боху. Ойла я, тӀаккха мича гӀур ду вай кхин а цхьа 20 шо даьлла? ХӀара иштта дӀадахийта. Хьо схьа хьекъал долуш ву, массарелла а кхидӀа беш, ша беш Ӏовдал бу-кх тӀаккха ахь хьадийцар я дон. Ас алийтахьа цӀа соьга. Ӏовдал хӀунда бу? Дера бац. Со ву-кх цу хӀуманна ойла еш, и дуьххьара суна дуьхьал воьттуш, и хьайн Делла хьалха вила везаш ву ахь, Мухьаммад аьлла, суна и дуьхьал хӀоттавича, циггахь хаддина ас и. Антитеррор бохуш, и цхьаъ бен вац бохуш ма бу, дуккха а ву, сан санна ойланаш ерг ша верг ву, сайн Делла хьалха муха вуьллур ву ас цхьаъ? Сайн Делла хьалха вуьллуш ас тахана ши, хьан аьлла хьоьга и дона? Хьоьга хьан аьлла? Муьлххачо, муьлхха бусулбе хатта Ӏай. Муьлхха бусулбе хатта Ӏай. Цо хьоьга эр ду кхунна. Муьлххачо, и ца алахь, и ца алахь. И бусулбахь шайн галбаьллачеран шайн сий тӀе кховдина, хӀара дина боху, шийна ша халахетийтур ду-кх цо. Хьуна халахетийта хьан сий тӀе кховдина дуьйцуш хӀума дац и. Да доцу хӀума хьайн, уггар хьайн цхьа хьала а даьккхина ахь и, иштта хьан тӀелаьцча ахь и хьайн, тӀаккха хьан муха эр ду хьайн сий тӀе кховдина? Хьан сий, хьан са делларг хьан да, нана бу, Мухьаммад вац, цхьа а кхин яц, цхьа а яц, хьан да, нана ву хьалха. Цара Ӏамадеш, цара кхиа а вина, наб ца еш, хьо кхиа а веш, хьо кхиъна, да, нана ма ву, цу хӀуманна корта ца хилла, тӀаккха кхин хӀун хила деза, хьуна кхин хьан эр ду, муьлха адамо эр ду хьоьга, хьуна новкъахь, хьуна дика мел дерг хила. Сий тӀе кховдина бохург и дукха, шайна тӀе уьш тевш доцург ду цара тӀелоцург, церан сий тӀе кховдуш цхьа а вац, наоборот, хӀокху чохь суна ховш дерг, суна хууш дерг, ас нийса лоруш дерг, хьайн нохчийн гӀиллакхахь, хьайн нохчийн лара, хьайн да лара, нана лара. И ду. Хьо ваьллий, хьо ваьллий? Хьажа, хьуна ваьлла, ваьлла, вестал. Короче, дона, хьуна мичахь гина, дона, валлахӀи, со цӀогӀа сецца волу, дона, хьо мича тӀе хьаьжжа, дона. ЦӀаллигора цӀа, дона, вай динехь, ну, вай аьлча, дона, сан динехь эр ду-кх аса, хӀунда аьлча суна схьайза, шу, вай цхьана дин да, долчух тера вац, особо вац. ХӀа, дика ду, всё, тӀаккха. Хьажа, тӀаккха, вай пайхамар, алейхиссалату вассалам, тӀаккха, цо ша Делел лекхвиллина аьлла меттиг хьабай, суна вообще да, дац хьажалахь, хьо Делел ца боху цо. Делел ца боху цо. Со гал ца ваьлла, хьажалахь, ладогӀалахь со, ваша, ладогӀалахь со, гал ца ваьлла. Цо хӀун боху хаьий, хьо нагахь санна, хьайн къоман хьо дозалла деш валахь, хьо оцу хьайн ден хьалха юьхьӀаьржа хӀотта везаш ву боху цо, цу Мухьаммада боху и. ХӀун дан дезаш ду, муха дан дезаш ду, суна цунна буьйхалла ала ца лаьа, хьо кхетта хир ву ас дуьйцучух. Мала дуй догӀу, мала хӀокху чохь цхьа догӀу. Аса хьажалахь. Аса, сайн да, нана, сайн доьзал могӀе дӀабелла хьуна сайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Суна со цунна хӀуманах цхьанне хӀуманна шек а вац хьуна. Делахь и сатешар ду. Со цунах теша. Ну, со цу хӀуманна тӀекхийда шу гӀуллакх, шу аша дийца иштта, ну, йиш ма яц, шу чохь нах бу суна. ХӀунда дуьйцу хаьий хьуна? ХӀунда дуьйцу хаьий хьуна? Пятёркаш дехкинарг. ХӀунда дуьйцу хаьий хьуна? Ахь хьайн да а, нана а элчан могӀара дӀаделла, хьо седьмой векера бедуин вуй, цуьнан могӀара ахь дӀаделла. Хьо санна иштта кхиболу нохчий и дӀалуш дӀа. Хьо нохчалла чуьра ара волуш ву, всё, хьо нохчи вац. Ахь хьайн нохчалла, хьайн дуьне, дахар, хьайн тӀаьхье, ша йолу хӀума, всё, тебя не интересует ничего, кроме вечной оргии, которую тебе обещал Мухаммед. Всё, и шай. Хьан тӀаьхьалонан ойла яц, цундела хьан кхетам муха бу, хьан хьо санна болу бусалба нехан тахана болу. Вай дала а делла дуьсур долуш дара хӀара дуьне. Всё. А вай бераш, хьан бераш дуй, хьан бераш изнасиловать дийр далахь, бераш ар далахь. Это абсолютно не волнует. Почему? Потому что Аллах ма вай ша деш, Аллах вай ларийр бар уьш. ЧӀийчӀ! ЧӀийчӀ! Сирия беб цуьркаш леладеш лелаш бераш ду. Африкехь мацалла леш бераш ду. Нохчийчохь 42 тысячи бер вадилан. Я ву Аллах. Путино тӀом кхайкхина. Асадо тӀом кхайкхина. 3 миллион, 3 миллион адам Сирияхь бусалба бар уьш. Аллахьи лайш бар уьш. Шен лайш бойуш хьан мичахь ву Аллах? Хьуьлла Китаехь лайш шин целый народ уйгурш чубоьхкан. Царах вообще полностью кхин нах беш бу. Мичахь ву и Аллах? Где он? Покажите мне. Дика ду, дика ду тӀаккха. Хьо хьанах теша ву? Со теша, что хьадал хӀума кхоьллина цхьаъ ву, там теший, ца теший хӀума дац суна, либо цхьа хӀума хаьа, либо ца хаьа. Тешар берий хӀума ду. Цхьаьна так, собаде, ас объяснить до. Ас объяснить до. Со хета хьан хатта. Тешар вера бохуш долу хӀума, иза берий хӀума ду. Верят дети Санта-Клауса, там, в Дед Мороза, там, единорогов, там, и так далее. Когда этот ребёнок взрослеет, он уже знает, что Санта-Клауса не существует, что это существует. Он знает, либо не знает. А вера — это детский дуй. Мы верили, вай теша хьадаьхкан. Сегодня нам надо повзрослеть. ХӀара къаьмнаш дуй, Франци, Англи, дуьнен тӀехь куьйгалло деш. Церан бераш даьлла насиловать. Ве ахь цхьа американец ваьлла цхьана меттехь. Я ахь цхьа жуьгти ваьлла цхьана меттехь. Ве. ХӀун насилие яц, аьлла хета хьуна. Европехь насилие яц. Убийство яц. ХӀа, со насилие юьйцуш вац. Со насилие юьйцуш вац. Кхечу къаьмнан буй, масала, хӀинца, тахана гӀаьскхаша нохчий насиловать беш, бой а бой, цӀийла керча а бой, юха хьадуьйла дружно ду. А же таким же образом гӀаьскхаша цхьа англичанин вен, я гӀаьскхаша цхьа жуьгти вен, и боху соьга. Цара тӀаккха хӀун до хьажа, оцу дийнан къаман, дийнан къам дӀахьокху цара. ХӀетте иштта куьйгалла деш долу къаьмнаш дуй тахана? Цара и куьйгалла хӀунда деш ду хаьий хьуна? Потому что они повзрослели. В единорогов, в Санта-Клауса верили они когда-то. Сегодня они решили, повзрослели, проверить, есть ли это, существует ли это, правда ли вот это, Библия бакъ юй, противоречие юй. Яций, они начали повзрослеть, взрослеть. Вай, мы сегодня единственная нация на земле, которая: нет, мы из-за этого единорога головы будем отрубать. В том даже, при том, что этот единорог не наш. Понимаешь? Этот единорог даже не наш. Мы за арабский, бедуинский, который с камнями потерялся в пустыне. Никакой воды там не было, Никакую чистоту они не соблюдали. Они воняли, как свиньи, понимаешь? Из-за этого бедуина нам сделали какого-то святого человека и говорят, я буду отрубать за него голову. Покажи мне цхьа къомах одной нации человека, именно нохчий, бахьана деза, именно нохчий бу-кх, и единорог, шайн йоцча, тхо чӀогӀа теш, тхайн дай-нанойш дӀало. Дийца? ТӀаккха нохчийн Ӏадатехь ца хилча, нохчи ву ша бохуш стаг, и хӀун эр ду, со кхеташ вац, валлахӀи. Ас нохчийн маттахь хила ца деза, и шен маттахь, валлахӀи, бохуш ду цхьа дош. ТӀаккха шу оццу Ӏилманчаш хилча даккхий кӀоргера нохчийн маттана. Нохчийн маттахь дуй бан а бац. Нохчийн ши дуй баар осал хӀума ду. Ахь дуй биъний, ахь дуй биъначу моментехь, хьан уже дош дош дац бохург ду. Всё, ты потерял слово и начал там чем-то клясться. Нохчийн ши дош дош ду. Нохчашца аьлла, всё, дӀадаьлла дош. Дуйнаш баар хьуьлла Ӏарбоший, церан хӀумаш ду уьш, нохчийн юкъахь товш хӀумаш дац уьш. Дуй баар. Нохчийн дош ду дуй ша долу хӀума. Нохчийн Ӏадат дац де, валлахӀи. ВаллахӀи, нисло, кхин олуш нисло, хӀе, хьовсийша, цӀийла керча а дина. Массо а агӀо Ӏарбош, туркаш шайн интересаш юкъайоьхкина. Ӏарбош шайн интересаш коча йоьхкина. ГӀазкхиш шайн интересаш коча йоьхкина. Церан шайн интересаш коча йоьхкина. ГӀуртан юкъа вай иштта дика дисина. Аша хӀун валлахӀи дуьйцу дийца? Делахь, ас хӀун боху аьлча, нохчий шен деш да хилла олу дела, цундела иштта и дика элира чӀогӀа, дуй бан безаш ца хилла нохчий аьлла. И стаг вуйш вацахь, масала, Вевзаш ца хилча, цо валлахӀи аьлча, хӀунда хьалха до? Цо шен, суна бевза-кх, хӀун, дуй ма бейла, хӀун ду ас дуй беш бохуш нах, сайн лично бевзаш нах бу-кх суна. Дуьйна къайла дуьйнаш бохуш. Къуръан тӀехь нах дуьйна дой дуьненан дахарехь дукха случайш ю-кх вайн. ХӀинца вевзаш воцчул саго валлахӀи аьлла, цо дуй бейча. И это разве истина? Просто, если шарӀ лелаш законехь просто дӀа а дуьту веш ву-кх, но это не значит, что это истина. Он может поклясться, это у него есть возможность. Да, нохчий шен дош долуш, деш да волуш, шен дай, да, шайн дай, дешнаш дай хиларна, дуьненна гӀарабевлла бохуш, дуьнен тӀехь цхьа цӀа мел бен латта доцуш, хӀокху дуьнен тӀехь уггар ю бохуш пачхьалкхаш бага а дахана, хир бу-кх вай нохчий, масала, къонахий шаьш дӀагайтина болу, хӀинца историшкахь бийца а буьйцуш, валлахӀи, ца баьхча, иза привычка а дахана нах иштта атта дуьйцуш дина хӀума ду-кх иза, хӀума бакъдерг деза. И ма дуй вай дуьйцург тӀаккха, хӀинца цхьаммо, масала, цхьа ван спор яьлча, цхьа тоьшалла вац, цхьа свидетель вац, хӀинца шиъ пострадавший, обвинитель ву, хӀинца, хӀун олу цунах, суд ю еш, масала, нохчийн маттахь дицдели суна. ХӀинца и бехк дӀа тӀекхоккху обвинитель ву, стопроцентно хаьа цунна цо и зулам шена диний цунах, шен цхьа чуьра масала дӀаяьхна хуьлий, кхин хуьлий. Ну, цхьа а вац, тешалла вац цунна. Амма вукхо дуй биъи-кх, дуй биъича, Ӏадуьту боху, кхин догӀам дац-кх цунна, всё, Ӏадуьту веш ву-кх, дӀадели-кх. Дуй бахар, циггум дуьйцур дара сайн хетарг. Кочевникаш буй? Цхьан секундан, Ахьмад, кхин даьлла цхьа хӀума тӀетойту. В основном общественный адамаш, народаш, тайпаш, юрташ, нах оцу тоьшалла тӀехь бехаш ма буй. В основном там продавецан ахча, цигахь камера яц, хӀума яц, продавец ахча ца делла хьуна, я кӀезиг делла хьуна, бохуш цхьа хӀумаш леладан аьтту ма буй. Но уьш ца леладо, адамийн тешам тӀехь дехаш ду вай иштта. Кхетта, в основном адамийн тешам бу цигахь иштта роль играть. Ша долу хӀума, массо а хӀума теш хӀиттуш, нис ца дало, нах харцо йийца нисло, йийца аьтту бу нехан, но ца юьйцу кху. ХӀаъ, хӀаъ, иштта ду-кх иза. Адамийн ду-кх и хӀума, вовшийн сосуществовать. Кочевникаша шайн буьйлабелла йира, шайн долахь хӀума а йоцуш, шайна тӀехь йолу бедарбан йоцуш, шайгахь елла хӀума бан йоцуш, йохкаца а леш, церан доказательство, дош кхочушдийр ду аьлла, бух бало, церан юкъадаьккхина дуй бара иштта, такой, ну, что-то в этом роде. А нохчий кхиберш оседлый образ жизни вести еш дерг, шайн латта, даьхни дерг, цуьнан багара хьадолуш долу дош, и залог ю цуьнан, латта ду цуьнан, бахам бу цуьнан, даьхни ду цуьнан, это и есть залог. Цундела и дош чӀогӀа даза деза лоруш хилла, лардеш хилла. Вот. И современный мир тӀе хьагӀо сразу. Таханлерчу дийнахьа метта ООН устав, международный закон открыть дичи, ешчи, что это такое. Устный къамел дуй паччахьо. Паччахь, это значит, это, ну, президент. Цуьнан карахь хӀума ду, шорта бахам бу цуьнан, цуьнан багара хьадаьлла долу дош имеет юридическое основание. То есть и багара цуьнан хьадаьлла-кх, цо обещать дина-кх, хӀара дийр ду, важа дийр ду аьлла-кх, и кхечу къомана хьалха жоьпе озо йиш йолуш ву, международный закон говорит, что это является договор. То есть статус международного договора присвоить деш ду цуьнан. При определённых условиях. Рабочий хан ю цуьнан, галстук ю цуьнан, шен кабинет чохь ву, к примеру. То есть и в момент шу цигахь, допустим, царь ву, царь сказал устно, это тоже является. То есть с учётом этого нохчий хӀарана шен-шен, как бы, ну, дош, цуьнан бахам ша деггес деш юкъахь ду. Цундела къурайшиташ лекха ма бай. Если даже два человека останутся в мире, халифом из них должен быть курайшит бохуш. Хьадисаш ма дуй вайн. Вай и дац. Вай признавать ца во вайл лекхар цхьа а. Ша верг цхьатерра ву. Адамаш цхьатерра ду. Иштта кхетам бу вай. И кхетам дӀа ца баккхабелла, дӀа ца баккхабелла, вай гӀо пример йолу дела, гондӀа долу къаьмнашна. Вай гӀо пример ю, вай маршо хила. Ша верг гондӀа лай ву, видите ли, эти проклятые чеченцы никак не могут успокоиться и покориться. Все покорились, а чеченцы не покоряются. Видите ли, давайте, что там, персы там, арабы там, русские убивали, убивали, топили в крови. Не получилось. Но давайте мы их сделаем мусульманами. Что само под собой подразумевает покорность, понимаете, люди? И притом нас заставили поклоняться камню в день пять раз. Там некоторые, цац болча, о, там, о, и тут просто. Что значит просто? А хӀу просто? Просто-напросто тӀулг муха хуьлу? Ша верг тӀе а оьхуш, ламаз деш, Ӏуьрган чу боьллина. Просто бу и тӀулг, и хӀу ю ахь юьйцург, я хӀунда бу и просто? ДӀабаккха просто уьш цига. И хӀун къамел ду вообще, просто бу и цигахь боху? Бац де просто. Дера баций. Ткъа дуьненна хӀара гуш ду, дуьненна гӀо де тхуна, о, хӀун ян динарг ца то, о, тхо кхийсана. Э, хьажа, хьо кхуссур ву дера, вай. Ахь кхана со кхуссур ма ву, хьо бусалба ву. Ас хьуна тхан гӀо дийр ду, ахь кхана суна неӀалт хир ду, со кафир ю бохур ду, со хӀун ян дина кехат хьоьхуш лелаш боьха хӀума ю бохур ду, со хӀума лачкъа мега бохур ду, суна тӀехь шу а ала мега бохур ду, суна хӀун а дан мега бохур ду. Ткъа ас хӀун гӀо дийр ду хьуна? Ахь хӀун дуьйцу дийца? Хьо бусалба ма ву, хьуьлхьа Ӏарбошка дайта, бусалба вежаршка дайта, АллахӀига дайта хьайн гӀо. Мичахь ву хьан АллахӀ? Мичахь бара хьан бусалба вежарий хьо цӀийла кечвеш хенахь? Красный Крест ма яра хьуна гӀо дан еанарг? Анджелина Джоли ма яра хьуна гӀо дан еанарг? Э, ойла я. Хьуна хӀумма ца хетий ша, хууш а, Анджелина Джоли яра хьуна гӀо дан. Европа тысячи, 300 тысячи тӀе ма лецара. Хьан гайтара суна хьайн бусалба вежарий сотни тӀелаьцна тӀе? 100 таг тӀелаьцна. Турци ма хьехаелаш суна. Турци вообще, Турци вахийна, Турци бусалба пачхьалкх представить ян гӀерташ йолу нах яц вообще, со царах чӀогӀа цецволу. Ататюрк кхоьллина долу къам дац. Ататюрко кхоьллина долу, Ататюркан цӀарах отец нации бохург ду шуна. ХӀей, тентакаш шуна ца хаьа цигахь, и бусалба пачхьалкх ю бохуш болу. Ататюрк бохург отец тюрков бохург ду шуна. Он придумал и создал эту нацию. Он записан в эту конституцию. А он говорил, что никакого Аллаха нет, что ислам — это религия, не подходит для цивилизованного человека. Она подходит только для бедуина, живущего в пустыне из 7 века. Это аморальная религия. Аморальная боху. ХӀун ду хаьий шуна? Цхьа гӀиллакх-гӀуллакх доцуш дин ду бусалба дин, аьлла саг ву шуна Ататюрк. И церан да ву шуна. Всё, Ататюрк цара отказаться дой, всё, турков нету больше. Кхетий шу? Туркаш бац уьш уже, потому что он эту нацию создал. Турци тӀе а лаьцна, Турцехь бу бусалба нах там. Понятно. Иорданехь бу хьал дӀабахана бусалба нах. Хьал вообще. Давным-давно. Но сейчас. Иццу тӀом болуш хенахь. Муьлхачу бусалба пачхьалкхо тӀелаьцна Европехь санна, яа а, мала а шу кӀаддеш доцуш а вай. Цхьа а хӀума деш доцуш а вай. Ша дечо доккха дац. Ну, вообще, хьоьга де а ца бохуш. Хьоьгара хӀумма доьхуш доцуш. Хьоьга баркаллаш бийха а ца бохуш. Казахаша баркалла луш ду вай по сей день, цхьа а дац вайн кӀаддина, шайна дан хӀума доцуш Ӏийна болу. ГӀаьскхи ши карахь хила болу. Нас приняли казахи, он я динарг бохуш. Европан цхьаммо баркалла олий аша, цхьаммо? Цхьа гиний шуна, благодарим Европу там. Цхьа маж йина, цхьа бел санна маж йина саг гиний шуна, дӀа а хӀоьттина. Нас, он я динарг, цхьа обязанность санна принять дина-кх вай хӀокху керстанаха. Ой, заметь, как будто там обязаны. А бусалба наха мы вообще никаких претензий не имеем. Кхетий шу? И бусалба вежарша Яндарби, гӀехкханчу шуна дага ма ду, о, бусалба нах, о, бусалба паччахь луьйш ву со, ЧӀичӀ-Пуп бохуш, дуьне хьийзабеш волу цаьрга. Я яхьан, кӀел бомба яхьан, баларов, бля, ирхватан, и цунна бомба яхьан, ши красный дорожка, сразу гӀаьскхиш дӀа а велла, медальш луш, шайн геройш болуш. Хьан цӀа бахкийтар. И бу бусалба вежарий. Аша хӀун бусалба вежарий юьйцу? Аша дуьйцу. И цхьа Абу хӀун яхь динарг бохуш цхьа накъост ву. Ахьа, со шу сий тӀе кхойдан шуна, аш шу хӀара ю боху шуна, аш шу важа ю боху шуна. ХӀинца аш шуьга шаьш хӀун яхь динарг алийтийша, хьан язан, хьо хӀума яа ялахь, хьан юьхь гойтуш. Хьайн юьхь юй и тӀе а йоккхуш, хьуьлу ю а хойтуш, хьайн цӀе а йоккхуш, ала хьайн дешнаш. Со саг вац ала мегар ду ас хьо валийтахь, хьоьгара жоп ца доьхуш. Ас хьан дешнашах хьоьгара жоп ца доьхий, со саг вац ала мегар ду, хьайн юьхь гайта а гойтуш, хьайн цӀе а, фамили а яккхий, и дешнаш повторить дин хьо саг. Юха цхьаъ ю цу чохь кхин а, муха кховда церан сий тӀе, церан сий ца хилча. Хьо а хьайн юьхь гайта а гойтуш, хьо мила ю а хойтуш ала и. Со вац хьуна ас шуьгара жоп ца дехар, тӀаккха дуьйцур ду-кх вай, тӀаккха суна шайна луъург ала мегар ду шуна. Шаьш муьлш ю хойтуш, е и къамел шаьш цу чохь Ӏаш, сий тӀе а кхийдаш. Шу сий тӀе кхийдаш цхьа а вац, цхьанний сий тӀе кхийдаш кхузахь са вац. Кхузахь буьйцург кхетам бу. Амма дӀайойла агенташ, и хӀума шуй, цаьрца вай любой меттахь луьстур ду эшахь. Хьан кхойкхуш а бу всегда. Просто адамаш шанний, наханий вай кхузахь сий тӀе кхийдаш дац, хӀумма бохуш дац. Вай вайна динарг лууш ду. ХӀокху чу а веана, шен цхьа тӀитӀ-питӀ яьлла, шен кхин хӀума шена ца хаьий доказать дича, еддеан, эцу массо а группаш чу йоьлхуш лелаш. БоьрзӀа стаг ву бохуш, хьуьлла. Гила Хьамза суртахо, хьайн суртахо вац вай, са яц со, хьайн цӀарах лела. Хьо иштта чӀогӀа къамел деш хилча. Суна сурт гойтуш, юьхь гойтуш вац бо, хьо ма вац хьо гойтуш. Гилаевн цӀара, Гилаевн тӀехьа а лечкъина къамел деш ма ву. Массо а группаш чу ваьллаш лелаш ву, и нах хӀун яхь де, муьлш бу хууш нах бу, и нах хӀун яхь динарг дина, важа дина, хӀара дина. Хьо хӀун дан ваьлла, ахь хӀун дийр ду? Бакъдерг сацдан ваьлла. Хала волуш, Шамил волуш, Шамилаца волчуьнгахь хала волуш, Хьамзат вер шу. Хьуьлла и бусалба эцу Сирияра Асади да вац паччахь хила волу цецан вайн, а куьйгалхо волу. Цо и цхьа Мухьаммад аьлла шайн, Путин и царна шайн гӀаскхаш по совместной Мухьаммад аьлла кино яьккхина. Асади дас представить ду, Асади да. Цо и кино яьккхина, иштта, короче, дӀа Ӏад бинера вайн нах, Эртугрул яьккхина, муха Ӏад бина? Я султан ша чичпуп ша бохуш, Адамин йоӀ. Ткъа видеош йохуш, короче. Иштта и, вуй, Мухьаммада лаьцна кино яьккхина. Хьамзата уже позднее цхьа Ӏаьржа байракх, эсара. Но всё равно, акхар буьйцуш хӀорш санна бац, уьш акхар ма дийццара. Вообще, байракх такут ю, божа наджас ю, хӀун яхь динарг ю бохуш. Кхин эхь ца хеташ, тахана представить до я, и наджас ю баьхна, и наджас ю бохуш болу. Салафи вуй хьо, салафит вуй. Хьо ахьлу сунна хьа, ахьлу сунна хьа, борз наджас ю. Борз наджас ю. Ичкери факт. Хьовлилахь хьагӀо, дуьнен чу мел болу делой хьагӀо, шайн яа муьй, дӀасабовла, я понимаю, это философия, и говорят, последняя инстанция истины, что ихнему зикру есть научные доказательства. Они этого не говорят, это говорят салафиты. Кхетий шу? Уггар, уггар кху дуьнен чохь, уггар самый адамалла йоцуш, ваха ца вохуьйту кхетам бу вай делахь. Салафизм — это самый, век, это самый йохалуш до того тупой идеология ма ю, до того. Я понимаю коранитов, я понимаю суфистов, но ахлю сунна, что араб выше не араба. Как эти люди могут принять, что над ними есть, что арабы выше них? Как они могут это принять? Это вся идеология, там один смысл, там одно, что над всеми, кто подпадает под ислам, власть имеет курайшит, то есть араб. Ты подпадаешь под королевскую власть, дагадогӀу шуна, именем королевы Англии, властью, данной мне королевой Англии, я принимаю, мы идём под власть, под защиту королевы. Вот таким же образом я принимаю над собой власть, признаю собой власть саудийского короля бен Салмана бохург ду и, кхин цхьа а хӀума дац. Ахлу сунна ву ша аьлла идеологи тӀелоцуш волу саг. И идеологи вай къоман юкъахь яьржина боккха гӀурт бу. Тумсо ву шуна. Доккха дакъа даьккхина шуна цу тӀехь. Вай къам дуй оцу тӀе дерзаш. Цо дукха нах Ӏовдал баьхна шуна, дукха нах хьербаьхна шуна. Именно оцу идеологица. Хьажа Европе ве. Абу Саддам Шишани а цӀе а тиллина. Со хӀун яхьа динарг? Со жамаӀат ю, со хӀара ю, со важа ю баьхна. Юха со демократ ю, со парти ю, хӀун яхьа динарг? Со хӀара ю баьхна. Юха Шевченкойца къамел деш, хӀун яхьа динарг? ШариӀат де суна баьхна. ТӀаккха расстрел сюда аьлча. Не, я не признаю это, я. Гуш ма ду, котам ю и, лаьхьа бу и. Просто змея ю и. Со хӀун яхьа динарг? Тхо ахлу сунна ю шуна, Ибн Хьанбал волчу махьалла жамаӀат ю шуна. Аьлла, хьан юкъа ваьлла саг ву-кх и. Кхетий? Он рекламщик ву-кх, рекламщик. Он зарекламировал Кока-Колу. На йоккха результат дина-кх цо. Сегодня в каждом магазине есть арабская Кока-Кола, поэтому. Эти арабы ему, наверное, миллион долларов должны заплатить. Потому что его хьаж цӀа боьлхуш нах ма до и восстанавливать. А там мичахь ву? Он себе заработал кучу бабла и где-то кайфует. И смеётся от вас, придурки, бохуш, да? Герой ву, герой ву, Кадыров ву, ал. Себе. Тахана цундела Украина. Кадыров, Кадыров. Там Кадыров сделал это, там хӀун яхьа динарг, в Чечне Кадыров правит. Какой Кадыров вообще? ХӀун ю я цуьнан фамилия? ЙигӀа, хӀайна, хӀай. Вы его сделали мировым брендом. Вы понимаете это? Плохого хайпа не бывает, эй. Чёрный хайп — это тоже хайп, понимаете? Его имя вы сегодня сделали, его мировым фигурой. Всё, что он скажет, будет слышно во всём мире. Это результат Абдурахмана Тумсо, канала Адат, семьи Ягулбаева. Вот их результат, что сегодня слово Кадырова слышно во всём мире. И пишут во многих газетах. Он стал мировой фигурой благодаря этим людям. Вообще ничтожество. Даже просто его фамилия произносить среди людей, вообще марионетка, просто Путин, шестёрка. Из него вы сделали мировой фигуру. Аца, Ӏадат ду, хьайийна новую студию гинийша шуна. ТӀе бурбаре, бербаре, и гур йора йолу майкех, тикан чохь. Турсех 100 евро доьхуш йолу. ТӀехь хӀумаш ю. iPad-ш, MacBook-ш, и гур тӀехь йолу телефонаш, самый крутой хьала вахьехкина. Делан дуьхьа, арабевлла бу-кх уьш, вроде бы донаташ, где можно, Царна донаташ, цхьа а донаташ дац суна царна. Сэкономить. Абрек. Аса даже хилча боху 5000 евро баттахь, вовшах кхетийта йина бохуш. ХӀумаш хӀума церан. ХӀаъ, царна цхьа а шен юьйш яа яц суна, вай къам донатоспособный дац, тем более иштта да. Церан шайн гӀаскхаш хьадойту, шайн ахча ду. Шайн оппозиция, моппозиция бохуш. С ними работает русня, они совместно, они вообще. Цхьана а вахийна, цхьа хӀума ю ша Гарри Поттер книга яа йиллина, ша чӀогӀа образованный. Ву ша, яде ву ша, яде, неверующий ву ша бохуш. Вукху ИГИЛ печать, пачхьалкх байракх юккъе тоьхна. Вообще, хьо хӀун ю вообще-то? Со кхеташ вац. Пачхьалкх байракх юккъе ладан, ИГИЛ печать муха тухур ду борз метта? Цара хӀу а, цара тахана и лелош болу и некъ бац. Царна тахана адам Ӏовдал ду мотт дӀа, Европе дӀа а лойчун. Шаьш кӀелхьардойр ду мотт дӀа результат дина. Цара каждый чу орам чи къоман ал. Нохчи къоман мостагӀашца совместно. Цара каждый против чеченского народа. Цара каждый чу исторически или вживую, если мы, я надеюсь, до этого уж были, мы до этого дойдём и призовём их к ответу. Но если даже они успеют умереть, не получив своё наказание по законам чеченского государства, то их имя будет проклято во веки веков. В любом случае. Их род будет проклят. Их потомки будут прокляты. И это преступление, этот позор останется на них. Они никуда от этого не денутся. Они сегодня думают, что да, пожируют и так далее, избегут наказания. Нет. Бакъ дац шуна, тхо а ду шуна къам, тхо а ю шуна яхь, тхо а хир ду шуна къам. Мы просто молодой ду тхо в плане вот этих сегодняшних мировых законов, вот этих международных законов, государств, наций и так далее. У нас там наций, государств, там, прочерпанных границ, вот всего этого не было. Мы жили свободно и принимали Кхин хӀума дацара сан. Ну, дегӀ доккха хилчахьана, типа, церан хьекъалехь. Типа, дегӀ йоккха зудчун санна хилла цунна, значит, мегаш ма ю и там. Там нету хьекъалий, кхетамий. Это там нету, ас ма-аллара, пупок ял хьалдолуш дин дац. Выше пупка ислам, религия не поднимается. Вай проблема ю хаьий шуна, вай нохчий чӀогӀа наивна бу. ЦӀена диканаш долуш бу дукха берш буй. Ӏовдал балахь цӀена диканаш долуш бу. И шен цӀена диканаш хилар кепара и религия соблюдать дан волавелча, он понимает, и по религии он не может просто так ши куьг кисана диллина Ӏан. Кхетий хьо, по исламу он не может. Он обязан, ну, и выйти на джихад, например, бороться против кафиров. Кхетий шуна, иштта именно и хӀума бахьанехь. Аша заметить ца дина, аша любой тӀом болу меттахь ду, и любой бен яц шуна. Постоянно нохчий луш бу шуна, оццул вай кӀезиг долуш а. Именно вай хӀунда хуьлуш ду цигахь? Вай доцург цхьа а вац цигахь, именно вай хуьлуш ду-кх в первую очередь, дуй? Ай, и ма ду вай дуьйцуш сагатдеш дерг. Вай ма дуй и чкъор, и дегнаш цӀена долуш, дага цхьа наивный долуш, шайн дахарехь цхьа гина хӀума а доцуш. Только молоко на губах высохло, и сразу промыли мозги, и шайн до того, шайн нохчийн къомах шайн хьадаьлла, шайн цӀий ду церан, и шайн амал хӀума ю церан, и хӀара истина ю аьлла чудуьттинарг хӀума ду цигахь, и уже там обратной дороги нету, оцу истина тӀехь чекхбовла, чекхбовла гӀерташ, шолгӀа тӀом болабеллачу хенахь, масала, со цхьа нашийча, цхьа чӀогӀа, цхьа тайп-тайпа нашийча хуьлура. И цхьа йолу нашийча, хьо цхьа нашийча локхуш лаьттача за фоном, иштта цхьа кхин дополнительно детташ, гераш долуш, иштта цхьа боьлхуш, тезетахь цхьа дӀа, иштта цо воьдуш лаьттача, иштта цо оцу ялсамани чу воьдуш представлять деш, иштта цхьа моменташ хилла сан. Цхьа Гуьржий махкара, цхьа гӀуллакхе хьала а дахана, дозане хьала а дахана, охьадогӀуш шуьйтахь гӀали чу севцина, оцу цхьа жима цхьа базар, оцу гӀали чуьра оцу юьртара араволучу автостанци тӀе кхаччалц цхьа жима базар хӀоьттина, цу шуьйта чохь дисина къам. Нах гуллуш цхьа пятачок яра цигахь, тхо хьаладоьлхуш хенахь, ца севцинера цига юхадогӀуш хенахь. ЮхадогӀуш тхо шиъ бен вацара, Нива тӀехь. Машен юьттинчу герз дара тхан шайгара. И затонированный яра, тӀаккха кхуза сацийна аьлла, иза со юххехь вехаш вара, за рулем волу накъост вахьавуьйсина, и цига лакхахь лаьтташ болу цхьацца нах суна, уже старикаш бу уьш цу хенахь. Сан жима волуш дуьйна цу агӀор лелла, сан гергара болчу наха а лелла суна, бевзаш бу уьш, но цара суна ца гойту хеташ, оцу чу сидени чу вахьа таьӀна, жимма куьзга вахьа дагӀийтина ду сан. И цига лаьтташ кегийчу наха иштта тидам бина цара, машина хьан тӀе гулбелла, уьш чу хьажа гӀерташ, иштта вахабиш бу, вахабиш бу бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш, юха хьан оцу шел юкъа оцу ваша, ваша, иштта, шу ша дӀавала мегар дара, ке Дела вал, Дела дӀа бакъ ма ду шун, дерриг кхин чу кхаьчча бераш, шу ша дӀавала мегар дара, тӀом тӀе, ши гӀалахь ма буй и тӀом цу хенахь. Шу ца дӀавала мегар дара, даже и къамел деш волу бер, и суна масайтта шо хьалха диъ-пхи шо кхаьчча бер ду, и хьайна ву хаьа суна и къамел деш волу. Только цунна со уже мила дага а ца вогӀу, цунна со сайн маж ву ма йолуш дац. Ас забар деш. Пока хьо хьан ма волу, кхузахь иштта консервный банка хӀума кечъеш Ӏийна тхо хьалдогӀур ду бохуш, забар. хӀу ю хьаьжжа, Ӏарбо хӀу ю хиъ, именно Ӏарбо буй, уьш хӀу ю хиъ, кхин къомаш хӀу ю хиъ, кхечу къомашший, Европе пачхьалкхашший законаш Ӏамийна, кхидерг Ӏамийна. После этого веана ма вуй, вывод юй цо еш йолу. Просто так хьаэцна, ага, короче, суна бусулба нах ца беза, суна Дела ца веза аьлла, иштта дина ма дац цо. Он делал вывод, дуй, к примеру, хӀинца сан жизнь полностью, иза тӀемо уничтожить дина, полностью. Буквально, дуй, массо а хӀума дӀадаьккхина цо соьгара. ХӀинца вай ойла йича, вай Ӏовдал ца хуьлуш, до Ӏасанаш Ӏуьттуш, кеманаш доуьйтур ду бохуш. И цхьа осал къамелаш ца деш, жуьгтий, цо сих-сиха хьахабо жуьгтий оцу чохь. Вай и жуьгтий безахь, ца безахь, уьш хьекъал долуш бу. Они молодцы. Шайн барт бу цара. Ахь цхьа жуьгти вен хӀокху Европехь, да, любой меттехь жуьгти вен. ТӀаккха хьовсур ду вай. Вот иштта хила делира вай а. Иштта хила дезаш хиллера вай а, дуй. 350 миллион волу Ӏарбо, тӀитӀал баьхьаш ма бац царна дуьхьал. Уьш 9 миллион бен вац шуна цигахь. 9 миллион еврей. Вот иштта хьекъале вай динехьара дац, заранее хьекъалца, коьртаца царна вай динехьара, вай хир ма дацара, уже вай за 350 лет пхиъ геноцид хилла вайн тӀехь, пхиъ геноцид. Летальный, кхоъ йолуш царах. Кхоъ геноцид юй, три раза мы чуть не исчезли вообще как нация полностью. Ох, Европа. Хезий, Ӏарбо вара хаза, кхечу къомах вара по-любому. И ву типа нохчий буьйцуш. Хьалха нохчий цхьа чӀогӀа нах хетара суна, я думал, они летают, ахьа ди, короче, типа. Ну, паршим шер хӀара ваша хӀинца чӀогӀа пайда боцуш дела вай бохуш дуьйцуш, короче. Немцо ма цхьа хьехам бара беш. Пайда боцуш даьлла хӀокху последнее время, особенно с 2012-го, короче, тренд дӀайолаелла, Сирия, тема яц, афганский духарш, короче, машош резко вахахец. Соьл чӀогӀа, короче, сакхвеш, тӀекхуьйш хила болу кӀентий бац. Багана свай хӀума кхуссий, короче, резко цхьа дин чу баьхкина, иман чу баьхкина, хьалабахара. Шабиш бела. Цул тӀаьхьа даьлла шадерг. Шу деш юкъа далахь, и цхьа Ӏарбо вац, Жабер вара и, Жабер вара иза, цхьа динах лаьцна, и Къуръанца динах лаьцна дуьйцуш волу, цу чуьра эппаш хӀума противоречиш юьйцуш цхьа блогер ву-кх Ӏарбо. Жабер бохуш, чу а кхуссу и кест-кеста. Цуьнан видео со хьалха каранитта волуш тӀеӀоттаелчахьана, аса яйъина хьуна дӀа. Де, тхан буьйра хӀума ю кхара специально. Короче, да, ца гӀош, антитеррор. Ас дӀа хӀун денера хьайна, ас дӀа хӀун денера хьайна. Массо а метте и хьан чу детташ дина шадерг дац, бале дац, дуккхана WhatsApp чу, YouTube чу, массо а Ӏуьргахула, вуьшта хьатуьйсуш. ХӀора дас хьатуьйсуш, хетта. Сразу дӀавоккхуш ву, сразу хӀара типичный, типичный дац, хетта. ХӀунда конец я юьйте олу. Иштта дӀайолуш ю аса видеош. ХӀинца до сих пор TikTok чохь тӀехь юй хаьий суна уьш предлагать деш. ХӀунда еш ву аса, суна до сих пор уьш дӀайолуш йолуш ша дац, хьакхуьйсуш ю суна рекомендаци чохь. Чохь болчаьрга хаийта, цхьа хӀума алийта аса антитеррор. Кху чохь болчаьрга хаийта боху аса. Хала ма хета царнина, вай кхузахь бусулба нахана дуьхьал дац, мы ищем правду, истину. Нийса дерг дуй? Вай Делан чӀагӀо ма ю вай, нийса дерг бусулба дин далахь, вай бусулба дин хьаоьцур ду, нийса дерг буддизм далахь, и буддизм вай тӀеоьцур ду. Просто нийса дерг дуй, харц доцург нийса дерг. Вот, и ду вайн дезарг. Фанса, хӀун дан хьайна хӀинца цуьнца? Вообще хӀара канал йовзац. Со цхьа простой смертный хӀун дан, ас цхьа ошибкаш йолуш, моменташ ю, кхин ю, сан ца кхеташ, тӀаьхьа ца кхуьуш, цхьа определённый Ӏовдал йолуш дац соьга. Я иштта цхьа, может, сай цхьа таракан хир ю, может, кхин хир ду кхо. Цхьа Ӏаш вара сан дац, хетта. Суна лартӀехь хӀума ца хетара, цу чохь долу дукха хӀуманаш сомневаться, дукха жима волуш дуьйна дукха хан ю дац. Иштта Ӏад Ӏаккха хьо дац, хетта. Ну, против этого, а деш юкъа дала аса ваша. А хӀинца, сомнение шуй, против него есть защита в исламе. И васвас ду олу цунах, шайтӀано хьуна деш васвас. Хьуна эцун ойла йойтуш, вукхун ойла йойтуш, каждый иштта хӀума дуй, хӀора хӀума дуй, хьан сомнение войтуш волу хӀума. От него есть защита в исламе. Хетий хьо, тӀаккха ты не можешь автоматически даже думать не можешь. Лар тӀехь ойла йиш ма яц хьан. Дела ойла йиш яц хьан, ас хьан 33-й суран чуьра диъо аятан дона царна. Главный создал двух сердец в одном теле бо. Но там дуьнен чохь шорта нах бу-кх шиъ дог долуш. Самый простой. Цхьа муха эр ду хьуна, хьо иштта ма кхетал, хьо в прямом смысле ма ца баха эр ду хьуна. Цига прикол хӀу ю хьуна, иза заметить. Масех стаг хьажа дискуссия. Цига и цӀога хьовзош трюк ело-кх цига массанхьа дац. И хӀума заметить дина. И вообще, короче, бесполезно ду, цхьаьна хӀума дийца. Ну, кхузахь яц цунца, кхузахь цхьа эгӀо ю даже хӀара, тате эха боху вари вай, со хьийзаш ву. Цуьнан даже яц кхузахь, цхьанна эгӀо, хьовза эгӀо. Никаких вариантов. Короче, бехк ма билахь. Короче, шина кхаьббате ялийра и спор, и гергара царна и религия лаьцна. Цхьа лаьмма суна хьахдечина, цхьа деш вац со аьлла, тӀевирзина, короче, ца ваханча. Юкъа дуьйш, дӀакъовлуш, схьакъовлуш, короче, масийтта батте даьлла, и хӀума уже бале даьлла, аса боху, цхьа хӀума ала бац, иштта. И бер дала дара, и дола даьккхира, вообще суна бӀаьрг ду, и хӀума нормально хийта, ца хийта, хӀинца аса и хӀума доказать дала да ахь, короче, цхьа хӀума карор, оправдать ца бац. Карор дац. Ша, короче, лар тӀехь доцу, лар тӀехь доцу, вуй хаьа. Ша Ӏадуьтур ду, я боху цара дина, как бы. Асли Ӏаддита бохуш, хӀума дац, ша тӀаьхьаваьлла вукхале дац. Уже ша сомневаться, дика ду тӀаккха, я. И хӀума, короче, и гӀуллакхна цхьа хьала ялх шо долуш хаза елла, сан и шо долуш дола яьккхина боху, или ши юкъаметтиг хила боху цхьа. Иштта хӀума ду цигахь. И юха шена карийна цо цхьа хьала хуьлийла дац бохуш ведда лелий, в итоге шена карийна цо. ТӀаккха самое интересное, Заникъяхьа хӀиттина боху. Самое ладугӀа, самое интересное, хӀума юха дӀакхега ду схьакхи, уже вообще пайда боцуш даьлла, и хӀума дац, аса боху уже дац. Цо со хӀун боху, кстати? И лар тӀехь хиллехьара, и пророкан лийна хир яцара боху цо, или ша реза йоцу, цхьана меттехь, короче, типа, хӀума хьахийна цо цхьа хьадис дуй. Бакъдерг суна цхьа хьадис хӀума гина яц, уже со кхаьрвина цо, да. Типа, и реза йоцуш хӀума хиллехьара, просто лийна хир яцара цхьа. Хила дар бара, цо цхьа хьадис хир дар бара, цо хуьлу помощь. Пророк дика вацара соьца аьлла, да. И яра цунна, в конце доказательства. И реза муха хуьлу, и маре йоьдучу, ялх шо бер ма дуй, бер реза ду дац, у него нету такие мысли, реза хилар, ца хилар. Ӏарбойша муха хуьлу, Ӏарбойша да вуй, дас. Цо дӀалуш хуьлу, как объект дуй, цхьа хӀума йолуш санна, хӀара хьан ю олий, прямо куьйга дӀалуш хуьлу цу хенахь. И хӀинца ду даже цу хенахь хилла ца Ӏаш. Цо реза хила, ца хила, у неё даже не было выбора, дуй, бер долчохь дӀайига, и после этого, может, привязанность хила там ду цунна, или, не знаю. Ну, это уже не важно, цигахь хӀун ду хьуна, со кхетарехь, если адам дац вообще, ша тӀаккха сомнениш хьолъелли, вообще цкъа ойла йина йоцуш волу стаг вуй, и дин дац, может, нийса ду те, дац те, хьажа. Цигахь кхин хӀун ду там, если нагахь санна, политик хьажа веза цигахь, как империя, как диктаторы действуют, политик йовза еза цигахь. Цигахь первый, кто власти вуьйцуш ву йо, хӀинца цу хенахь эцу наха даржи боьлхуш бу уьш, цхьа банда вовшах тоьхна. Уьш даржи баханчул тӀаьхьа, оцу даржи кхаьчна волу саг вуй, трон тӀе вахийна волу. Цуьнан первый мостагӀий, самый главный, первый цуьнан врагиш шен селхана хилла союзникаш хуьлуш бу. Хетал, потому что они знают всю кухню, они знают, как они пришли к власти, как они народ обманули и всё подобное. Поэтому гергарло да цара ушем кхоьруш хилла ву Мухьаммад, скорее всего. Цунах кхоьруш, цуьнан йоӀана сразу бӀаьрг тоьхна цо, йоӀ яьчийга. И, скорее всего, есть ещё мнение, что и Абу Бакр дӀакарчина ву аьлла. Дарж шен кара хьаэца. Со хезаш ву йохучо. Вен вийна, в общем, цул тӀаьхьа халиф ма хилла и. Всё равно гӀуллакх ца хилчух тера ду-кх цуьнан, в общем. Цуьнан йоӀ ялийча а, короче, кӀелхьара ца валавелла-кх Абу-Бакр. Хезаш ву, хезаш ву. Цхьа тера дара, со шу виъ са гон чохь пока вистхуьлуш хезаш. ХӀинца ас тӀетеӀанера, ас хезаш вацара моьтту суна. Оцу ютуб чохь Аллахах ца тешаш ду-кх шу, дуй ша деша, или вообще Делах ца тешаш ду шу, я цхьа Дела ву шу? Аллахах ца тешаш нах бу, вообще Делах ца тешаш нах бу, Делах тешаш нах бу, тайп-тайпана нах бу. Оцу ютуб хьо муха, хьо Аллахах тешаш вуй? Ву дера, алхьамдулиллах. Со и дуккха йоцуш хилира сан къамел. Иштта хьо санна нах бу кху чохь берш. И дуккха йоцуш хилира сан къамел. Цхьа суьйле сайна хаавелча, атеист ву аьлла, Аллахах ца тешаш ву аьлла, цецваьлла. Алхьамдулиллах, нохчашна юкъахь хотя бы иштта нах бац бохуш Ӏаш вара со, со гӀеххьачул просто цецваьлла. Цхьа ролик ю хьан оцу ютуб чохь. Подписать йина хьан роликийн цӀе. Цу роликийн цӀе «Ничего», собар де, субханаллах, муха яра хьан. «Ничего не истинно, всё дозволено» аьлла. Ролик дага ю хьуна? Йо де, йо де, хӀора ролик тӀехь ду со олуш. Хьажал, цхьа хаттар, иштта Делах лаьцна дийцарна, Аллахах лаьцна дийцарна эрна дуй хаьа суна. И «всё дозволено» бохуш долу хӀуманна юкъахь без исключения дуй хьан? Всё боху, уже исключение еш ма яц, я всё ма боху, я всё дозволено боху. Нийса кхетий со? Жоп лур дара, аса жоп далуьйтуш, хаттар дела, хьо ваьлла, аса жоп лур дара. Со меттана жоп дала, хьо гӀерташ вац. Ваьлла со, ваьлла со. Ничто не истинно, всё дозволено. Хьан микрофон дӀае, хьо ваьлча, сайнаг дӀае, хьоьга ма дуьйр аса. Ничто не истинно, всё дозволено боху, иза йоккха формула ю иза. Цунах кхета иштта, хьо санна волу жима саг кхетар вац цунах. Хьо цунах маца кхетар ву хаьий хьуна? Ахь хӀусамнана ялийна, кхоъ-виъ доьзалхо вина, я церан доьзалхо хуьлу, хьайн доьзалхо хуьлу, иштта хьайн ков-керт долуш, хьайн пачхьалкхан дола дан хьо дӀа а хӀоьттина. Хьо хьайн пачхьалкхехь гражданин олу-кх оьрсийн маттахь. Хьо гражданин вуй хууш. Масала, ас объяснить до хьуна, мел объяснить дан хьожу хьуна со. Но оцу формулах кхета со, со вац, но хӀинца бен кхетта дуккха а йоцуш тӀаьхьакхиъна со дац, хӀун бохург ду. Сайн нохчийн хӀуманиг хьаьжча. Масала, американский Декларация независимости ю церан закон. Прописанный ду-кх церан хӀинца основание, основа ю-кх церан, на этом основании. Если власть узурпирует власть, то есть пачхьалкхехь болу, кӀоьргахь болу президент, цо власть узурпировать еш хуьлий, къоман дуьхьал воьдуш хуьлий иза, шекара дерзуш хуьлий цо шадерг а, хӀинца тахана Путин санна, хӀинца Байденах Путин хуьлуш хуьлий нагахь санна, ша верг дуьхьал верг вен вуьйш, там ФСБ шекара, там ФБР, ЦРУ, кхин йолу мел йолу структура шекара ерзийна, ша цхьаъ ву, короче, всё, кхин цхьа а вац бохуш, цунах Путин хуьлуш хуьлий, американский народ обязан восстание делать. Церан прописанный закон ду, они обязаны, если хуьлуш далахь, герз а эцна, и Ӏедална дуьхьал тӀом бан аьлла болх беш бу уьш. То есть всё дозволено бохург ду, хьо хьо да ву хьайн дахаран бохург ду и. Нагахь санна, хӀинца ас цӀахь долчунца масал даьлла ду. Нагахь санна Кадыров нохчий бай а бойуш, нохчий хьийза а беш, чу а бухуш, шадерг деш Ӏаш ву, нохчий АллахӀ гӀо дехьа бохуш Ӏаш бу-кх. Хьо масала Зеламха, обарг Зеламха хуьлу-кх. ХӀан-хӀа, суна Кадыров сацо мегаш ду. Суна Кадыров къам хьийзош, къам хӀаллакдеш волу мостагӀа, къоман мостагӀа ву, и вен а мегаш ду сайга велахь. Кхетий, то есть хьан народ, хьан къам къонахалла ю и, кхетий? Ответственность ю и тӀелоцуш. Это не вседозволенность. Всё дозволено боху, это значит, что на тебе ответственность. Кхетий, хьан дахар хьан карахь ду бохург ду. Это не значит, ой, къаьркъа мийли, я берийн ойланаш яц цу юкъахь йолуш. И боккха кхетам болуш, чулацам болуш хӀума ду. Ответственность ю бохург ду хьуна тӀехь. Хьан къомах ответственный ву, хьан урамах ответственный ву, хьан юьртах ответственный ву бохург ду. Хьан юьрта чу а веана цхьа боьхамаш лелош саг валахь, и дӀакарчо хьуна бакъо ю бохург ду. Сацо бакъо ю бохург ду. Ю и зан бохург. Всё, кхетта. Сайга далуш объяснить де ас хьуна. Но цхьа хӀума ас полностью цуьнан чулацам буй оцу дешан маьӀна, и объяснять деш, хӀинца тӀехь хьакарийна суна иза, хӀинццалц ас еккъа ничто не истина, всё дозволено бохуш яра, но хьуна и гина йолу именно и название яздина йолу видео ю, ничто не истина, всё дозволено бохуш. А хьан ма латтийнехь, нисса 50 секунд сатоьхначул тӀаьхьа, и полностью цу формуле объяснение ю. Полностью, что бохург ду, Бушидо аьлла. Къонахалла, Assassin's Creed Бушидо аьлла. Сурт долу видео ю-кх. Ала, хӀа. И хӀокху немцоша олуш хӀума ду-кх, и хӀоран, и вообще, и мораль, и понятие яц, и дозанаш хӀоран мо ша хетталуш ду-кх уьш, хета, яхь-бехк бохуш. Со иштта хета цунах, хета. То есть, хӀинца кхана Ӏуьйранна вай массара а барт бахьа нохчаша вай хӀинца каро ца хаьа суна. И футболкаш яхьа лелар ду вай. Дац вот, короче, иштта. Вот. А вот пример, ну, к примеру, ба. А иштта хӀума хир ду-кх вай, и общий. Не, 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 и цунца вообще связанный дац. Это вообще не туда. Абсолютно, это вообще кхин формулировки. Там глубинный смысл. И ассасинша, и игровой, это, в этих играх, это люди, которые никому не подчиняются, убивают, кого хотят, кого считают нужным. Ради блага человечества. Понимаешь? То есть они имеют право, короче, завалить, кого хотят, кого считают. То есть ответственность за весь мир. И бохург ду хьуна, тӀехь ответственность, ду боьхам лелош волу саг ве, дӀаваккха, даже если законы этой страны запрещают, если, может, эти законы могут быть не, то есть ничто не истина, боху, эти законы могут быть неправильными. И всё дозволено, ты ушёл, конец формулировки, всё дозволено, ты имеешь право сам действовать, невзирая на эти законы, потому что ничто не истина. Ничто не истина. И законы вот эти могут быть тоже неправильными. И для тебя всё дозволено. То есть ты можешь решить, несмотря на эти законы, что будет правильным, что будет хорошим. Ты можешь взять на себя ответственность. И бохург ду. ХӀокху видео чохь и именно хӀара къонахалла аьлла видео. Ничто, ну, раз юха переслать йонар окх канал йони итца, чукъусу. ХӀокху начале 3 минутехь полностью формулировки, объяснение юкъ. Всё, кхеза сатӀа вадала хӀун дац. ДӀавала, субханаллах, со кхетарон шумаш дац, аша дуьйцуш, сон ба, действительно, хьажа, бакъ ду те, дац те, хӀун ду те, со иза ара воцу хьан дош, просто сам Аллах Дала, Аллах Дала шу кхето хьакъ долуш делахь, кхетадойла шу, дацахь, Аллах Дала хазна, дӀавала, саваш, дӀадогӀийла, хьадогӀийла, хьо вообще, хьо, собаденца, хьо бетте шура дӀа а яьккхаза, пацан до, хьуна Аллах мила ву ца хаьа хьуна, Къуръан хӀун ю ца хаьа хьуна, хьадисаш хӀун ю ца хаьа хьуна, дин хӀун ю ца хаьа хьуна. Ца вог ма дийца, Аллах дӀадогӀийла, хьадогӀийла, чудогӀийла, короче. Хьо кхечо. Хьажа, цун мел хьажа. Гена ца дохкийча, цунга тӀаккха ша тӀаьхьа кхуьур вац боху цо. Аллах Дала бохуш ма болавелли и, тӀаккха и Аллах Дала ша бохуш долу и ши дош, и ши дош цхьаьна догӀий, и оцу мах кхетий те, и хатта? Ца кхета дера, ца кхета дера, цунах кхеташ хилча, цо Делий, Аллахий цхьаьна ваьттар вац. Аллаха грекаши Зевс ву, норвежкаш буй, церан Один ву, там, Тор ву, там, Локи ву, там, окхеран Ӏарбошийн АллахӀ ву, там, Манат ю, Ал-Ӏуззун ю, там, нохчийн Дела ву, Гела ву, Села ву, Тушали ю. Это вообще цхьана а долуш дац. Дела — это наш бог. Из нашего пантеона. Зевс — это бог, самый высший. Там есть Юпитер, есть там Марс, есть бог, там и другие есть, у них есть Олимп, где живут боги. И Зевс там самый главный. У арабов есть Аллах Всевышний, самый главный. Есть много богов и есть Аллах высший. Понимаешь? Аллах и Дела — это тоже вообще цхьанна догӀуш хӀума дац уьш. Кхетта, жима ву иза, сурт тӀехь верг, и вала гуш ву аз иза. Он ещё пацан, ему ещё просто ламалелахь, со ваша цхьана чу эхе. Он вечный орги хир яц он ялсамани чохь. О, я ма вайтла, главное, цхьа жима сатоха, лет 5-10. ТӀаккха жима самавер ву. Главное, тӀехк ма эхк цхьана а вай. Цун хьан ролик язйина, и все даз цун просто сразу хаьа суна цо, хьоьга хӀун хатта гӀертачуьра ахь цун жоп ца делла. Короче, хӀинца ахь хьадийцарехь, ша дерриге харц боьха цӀена, хӀунда диниг зина, къаьркъанаш, зина, зина, зина тӀе ву, да, цо ша. У него вот только одна эта мысль была. Ас ма-аллара, антитеррор ши и агӀо ю, ладугӀу чу ца волу. Цундела сразу вывод йо, сразу гуш ду хьуна, хьашт доцург дуьйцу чу ваьлча, чу волушехь сразу ахь бохург даже они не могут себе представить даже. Не, и чу ваьлларг-м, и чу ваьлларг-м, цхьа кхечаьрга цхьа хаза нормально вистхилар, Дала дӀадохийла шу бен ца олуш. Маршалла дойла шуна, Оьздангалла иштта. ХӀа, да. Иштта контор иза, цхьа жимал, цхьа бал йоху цуьнан. Иштта ма ду, мотт оьзда хилча, гӀуллакх ду-кх, оьзда кӀентий бу-кх. Дела реза хуьлда мел веанчунна, вай дика Ӏай, юххе дийца а дитар ду вай, 8 сахьт дӀаделла, мижа дахана ца хууш почти. Ӏадика йойла шу долу-долчохь, буьйса декъала йойла, Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла массеран. Ӏадика йойла. Амин. Маьрша Ӏайла. Буьйса декъала йойла.